Ayan o. Oh, ayan na nga! Ayan na! Ayan na! Ayan na nga, sinabi ko! Ayan na! Ayan na nga! Teka, nagkanan ako. Pating! Bakoy, bakoy! Bakoy! Dilipad ka, bakoy! Bakoy! Babang ako, di bakoy! Ay, Beting! Putang ina, Beting! Ano pating? Ay, wala. Pinating eh. Ano yun? Woo! Nahabol na pating. Ayun na oh. Andun oh. Tabla! Sama yung sabi ko po eh. Ayan na, nabubulwak na. Wala na ahon? Basta lahat. Malapit na pinapimpunin ng makoy oh. Ay, nakawala lang. Tanggal. Kasi nagpumuyiglas na kasi yun eh. Nanmok pa. Kalma lang, ala. Oo, malaki yun. Malaki yun. Malaki. Makita mo na eh. Malaki. Makita mo naman kung man makoy eh. Laki-laki niya na, ikapan pa eh. Laki na, pero natanggalan pa. Ano ba yan? Alanganin siguro yung yung pagkahok. O di kaya napingas.